Marahay na hapon sa satuyo mga paraan tabay. Uninan mga darakulang baratangon yan para sa aga digdi sa radyo DZGB. Sa ngaran ni News Director Edwin Peralta, ako po si Francia May Boras. Sa detalles kan sa tuyo mga barata, enot hali dyan sa luwas si Luans Barsena. Lagi pa kayong pumunyan na paglunsar na Environmental Leadership Academy sa pangigenot na Legazpi City Earth Savers Program at lehitimong organisasyon na pang-environment city sa Legazpi iba ang lokal na gobyerno asin at mga manlaylain pang grupo ng mga eskwelahan. Hiningon niya na natarang at CCTV sa kung sain kinuportaran man ang siring na bagay na dapdap eco-aid traders o kaya entrepreneurs organization na mga nagabarang kay Peñaranda sa pagsupis ng mga na-recycle na mga gamit. Tamon yan, nagpapasalamat pa na makalabunyaro sa Legazpi dahil at pinaglunsar kanikaan carbon free Legazpi na ganun naman na polusyon. Subago, inumaw ni Engineer Poro Abo, Regional Director na ialaki ng biang ng siring na bagay dahil sa makakataw ni Desasyon sa mga api na pangatamanan ng kapalibutan at hindi mangimuri ang gabos na pangatamanan ni dahil nagsasaraw sana ang common home iyo ang kapalibutan asin kinaban. Nagkagdabaret, hali di sa luwas ako po si LDB. Hansaro pang istorya, hali dyan sa luwas, yon man si Ange Galero. Nakulaan pasasalamat ni Vice Mayor Enrique Escobar sa sponsors na pinag-iipos sa Corporation of City Environment and Natural Resources o OCN sa President ni Engineer Nagilan na Environmental Leadership Academy na sikot kay Alka operational natin gusto mo alam mo siya panagos nila sa Korean at matulsod kay Legazpi at pagpudusir yung mga nagdaan sa babang mani Committee Chairman on Environmental Protection ng Floor Ato Maladrid para panagos na maputira na at kapalimutan sa Ciudad Ken Legazpi. Kaya bahang si Ibiglen Barcelona at sa Lihana, inibang covering team ka nangyari ng Alfonsing kan Ella Arascalero, Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Mientras tanto, sa ibang detalles pa kan sa tuyo mga barata, pinaghaditan ngunyan kan commuter group na The Passenger Forum o TPF ang pagtaas presyo nin pamasahe sa tren maski wala pa manin pagsasaayos na ginibudigdi. Sigun kay Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista, nadakol ng mga rason ang paghihiling bago magpaluwas nin anumang abiso sa pagtaas nin pamasahe sa pampublikong transportasyon. Enot ang sinabi kan DOTR na pag-iisipan kay ni ang pagsasapribado kan operasyon asin maintenance kan MRT2 tanganing mas maging marahay ang pagpapadalagan kay ni. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Today Spaghetti. Ang Y Spaghetti. Pigi-imbestigaran kan Bureau of Corrections sa Bucor ang tunnel na nahiling sa loob kan New Bilibid Prison. Sigun kay Bucor Acting Director General Gregorio Katapang Jr. na ang luho igwang kadakulaan na 200 metros asin may 30 metrong rarum. Sinabi ni Katapang na dayon niya masabi ko ng tunnel na ini ang ginamit kan inmates para magtakas o magsmuggle kan kontrabando. Mantang sinabi man kan DNR na wala sintang tinaong permit para sa excavation project. Ang nasabing tunnel na diskubre pirang aldaw matapos isuko ka na Bilibid inmates ang 12,000 na kontrabando, illegal na droga, cellphones, mga armas asin alak. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue.
Sinabi ni dating Vice President Leni Robredo na makakaiba siya o makakaiba niya si dating US President Barack Obama ngunit na Nobyembre 17, 2022 para sa sarong Democracy Forum kan Obama Foundation na matukar sa mga darakulang hagyat kan mga demokratikong institusyon ngunit asina mapahiling ng demokrasya sa aksyon kaini sa bilog na kinaban. Kay baninda bilang speaker sina prize-winning reporter Nicole Hannah Jones asin Columbia Journalism School Dean Jelani Cobb. Sa ngunyan, pinamamayuhan kan dating Vice Presidente ang sarong non-government foundation na Angat Buhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Microban GT Disinfectant, proven effective against ASF virus. Ginibo ang ikaduhang hearing sa kasong possession of dangerous drugs laban sa akin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na si Juanito Remulla III sa Las Piñas, alagad nakaatindir sa naan aking Remulla o ang aking si Remulla sa pagdangog sa paagi ng teleconference sa sinaan mga abogado sa nakaini ang nagduman sa Las Piñas Regional Trial Court Branch 1 97 kung saan iprinisenta kan prosecution ang sa indang testigo sa na mga PIDEA agents na kay sa operasyon laban kay Remulla III. Kung mapatunayan na nagkasala si Remulla III, mahampang kayo niyan multa nga 600 o 500 mil pesos hanggang 10 milyones pesos asin habang buhay na pagkakakulong dahil sa sobra 500 gramo nin marijuana na nakuha sa iya. Mientras na nakatalaan sa Oktubre 16, ang masunod na pagdangog manungod sa iyang kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Maangkat nin 25,000 metriko tonelada nin siraan Pilipinas para sa mga wet market. Kasabay ini kan pagpon kan close fishing season ngayon na bulan na Nobyembre sa Enero 2023. Kaiban sa mga aangkaton ang galunggong, mackerel, bonito asin moonfish. At nang pigan ganyar kan mga grupo nin para sira si Presidente Bongbong Marcos na punduhan na ang importasyon asin pakusugo na sana ang lokal na produksyon. Wara nin babaguhon na patakaran o sa patakaran o guidelines kan Department of Health o DOH sa holiday season. Sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere sa ibong kan pagturo sa pagsulog kan face mask. Dapat araman giraray kan gabos ang peligro sa pagtiripon ngunit na Pasko. Sigun kay Vergere, high risk na maulakitan sa mga pagtiripon. Kaya responsibilidad kan kada saruan sa indang kaligtasan. Kinumpirmar naman kan DOH na nagpapadagos ang pagbaba kan kaso kan COVID-19 sa National Capital Region asin iba pang lugar sa Luzon. Nagbaba naman ang kaso sa Mindanao, mientras na ang Visayas ang luway-luway na nagbaba ang numero kan infection. Sa primerong pagkakataon, nagtaram na si suspendidong hepe kan Bureau of Corrections o Bucor na si Gerald Bantag. Katako din kan pagkakainvolto niya sa panggagadan sa broadcaster na si Percival Mabasa o Percy Lapid. Partikular na binanata ni Bantag si Justice Secretary Crispin Remulla sa pagkakainvolto niya sa krimen. Sigun kay Bantag, imbes siya ang pag-initan, mas marahay na magbaba na sa pwesto si Remulla dahil sa wala siya ng kredibilidad na mangyanot digdi. Inakusaran pa ni Bantag si Remulla sa plano kayo ni sa politika kan 2025 asin pigagamit ni sana ang DOJ para sa exposure. Sa presente, wala pa nin kasimbagan si Remulla asin tagapagtaram kan DOJ na si Attorney Miko Clavano sa akusasyon na ini ni Bantag. Nagpirma na nin kasunduan ng gobyerno asin Moro Islamic Liberation Front o MILF para sa ceasefire o tigil putukan sa Basilan. Nagpunan labanan kan Martes sa Ungkaya Pukan na ikinagadan nin anom na katawo.
Sigon sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, pinirmahan ang kasunduan entre kan gobyerno asin kan Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities, Ad Hoc Joint Action Group, asin Non-Violent Peace Force na puro sangakan MILF. Nagpasalamat man sa MILF si David Daciano, Presidential Assistant asin pamayokan o PAPRO Bangsamoro Transformation Program, dahil sa pagkikipagtabangan kay ni sa katuninongan. Apero sa anong katawo na nagadan sa labanan, 7 soldados man ang nalugadan. Natapos na ang nangyaring labanan sa pagultanan kan mga tropa nin militarya si Moro Islamic Liberation Front sa Barangay Ulitan, Ungkaya, Pucan, Basilan na nagpon kan Nobyembre 8. Inisipagi kan pagpirma kan ambos lados kan kasunduan sa pamamahala kan Government of the Philippines MILF Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities as in Ad Hoc Joint Action Group. Sinabi ni Western Mindanao Command o Westmincom Acting Commander Brigadier General Arturo Rojas na napagkasunduan sa negosasyon an immediate ceasefire entry kan magkakalaban ng partido asin pag-pull out kan mga MILF BA o BIAD reinforcements kan bako residente sa lugar. Pigtutugutan man kan kasunduan ng Vuelta kan grupo sa MILF Commander Huram Malangkaw asin sa indang mga pamilya na residente kan Barangay Ulitian. Kaibanan sa indang armas na kaipuanin marhay na itago sa indang residensya mantang nagahalat ni na decommissioning kaibahan pa man sa kasunduan ang pagmukna ni na composite AFP PNP MILF detachment sa lugar kontra digdi. Naglalaom si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magpapadagos ang pag-angkat kan ekonomiya kan nasyon o pag-angat kan ekonomiya kan nasyon. Pahayag ini kan Presidente matapos i-report kan Philippine Statistics Authority na puminakol na sa 7.6% ang gross domestic product kan nasyon sa ikatulong kwarter kan taon. Mas halangkaw ini kumpara sa 7.5% na nairehistro sa ikadawang quarter. Ikinaugmaman kan Presidente na kasabay kan pag-angat kan ekonomiya, nabawasan man ang bilang kan mga Pilipino na dainin trabaho. Base sa report kan PSA, nagbaba sa 5% ang bilang kan mga Pilipino na daing trabaho kan bulan nin Setyembre. Mas sa baba na ini sa 5.3% na bilang kan mga Pilipino na daing trabaho kan Agosto. Nangangahulugan ini na nasa 2.50 milyon na sana ang bilang kan mga Filipino na daing trabaho kan Setyembre kumpara sa 2.68 milyon na daing trabaho kan Agosto. Daipa pigtatapos kan Department of Justice o DOJ ang preliminary investigation may kinaaraman kan paggadan o sa paggadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Personal na nag-atindir sa ikatulong preliminary investigation si Joel Escorial na nag-ako na guminadan sa broadcaster. Maginan pigturo ng middleman na si Christopher Bacoto presente man sa pagdangog asin nagsumitir ni counter affidavit. Sinabi ni Attorney Salvador Quimpo na maski babata ang self-confessed gunman na si Joel Escorial asinan sa iyang kliyente pero haloy ng warang koneksyon ang duwa. Warang manin ebidensya na nakinabang si Recto sa 7,000 pesos na cash dahil sa enot na istorya ni Escorial na dahi nakasabay ang pangaran ni Bacoto na natauwanin kwarta. Sa pagikan counter affidavit, pinahimutikan man kan kampo ni Bacoto na kaibahan na siya sa natauwanin cash dahil binago kay niyan pahayag matapos ang 4 na aldaw. Piglinaw kan Philippine Space Agency o PhilSA na may nahiling na unidentified flying object o UFO sa Pilipinas. Iniyan sinabi kan PhilSA sa paagi ni Senator Francis Tolentino na iyon nagdidepensa sa proposed budget kan ahensya para sa 2023 sa plenary deliberation sa Senado. Katakod naman ini kan kahapotan ng Senate President Miguel Zubiri kung repository man kan UFO phenomenons and PhilSA.
Enot naman na ibinulgar ka National Aeronautics and Space Administration o NASA ang sa indang UFO records. Alagad sa pagkikipagkonsulta sa mga opisyal kan PhilSA na presente man sa session hall kan Senado, sinabi ni Tolentino na wala pang nare-receiving report na may nasirip na UFO sa nasyon. Matapos ang paghapot kan Senate President, pigdeklarar kan komite ang budget proposal kan PhilSA na submitted for consideration. Nangako si Food and Drug Administration Director General Samuel Zacate na lalabanan ng red tape sa ahensya. Ibubusulman ni Zacate ang innovation sa FDA bilang pagsuporta sa programa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maging accessible, may babaan presyo kan mga bulong sa nasyon asin magkaigwanin patas na kompetensya sa industriya nin pharmaceutical. Sinabi pa ni Zacate na pigigibuhan nin paagi kan FDA na may bastanteng supply nin bulong sa nasyon. Mas magiging epektibo ng unyan sigun sa iya ang proseso kan registration nin mga bulong. Sa siring na paagi, sigurado na parehong makikinabang ang mga manufacturers asin ang mga consumers. Ikinamundo kan mga debotos kan itong Nazareno sa Manila ang pagkanselar sa traslasyon. Alas 3 nin aga kasuhapon kan isakay sa truck ang replika kan itong na Nazareno tanganing ibiyahe pa duman sa sarong simbahan sa Nueva Ecija asin duman ini ilalaag hanggang Domingo. Nagkapira sa mga deboto na mundo kan naaraman ng impormasyon na kanselado sa Giraray ang traslasyon dahil sa pandemya. Matatandaan na bago ang pandemya, inipigigibo taon-taon kada Enero 9. Ang traslasyon sa midbid na prosesyon kung sa pigdadaraan imahe kan itong na Nazareno sa Quirino Grandstand na pigdadara kan milyon-milyon na debotos pabalik sa simbahan kan Quiapo, Manila. Nakatala na magbisita si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika ninduang beses sa masunod na taon. Sigon kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Bay Bromualdez, maatindir si Marcos ni ikaduwang Summit for Democracy na posibleng gibuhon sa Hunyo 2020 o 23. Pinangunahan ni US President Joe Biden ang first Summit for Democracy kan Desyembre 2021. Matatandaan ang pinaka-ultimong state visit kan leader ni Pilipinas nangyari kan 2003 kung sa informal man na sinabat ni dating US President George Bush si dating Philippine President Gloria Macapagal Arroyo. Mantang si dating Presidente Rodrigo Duterte anday man nagbisita sa Washington dahilan sa nagkapirang opisyalis kan US ang lantad ang kritisismo sa iyang anti-narcotics campaign. Ang pinakainot na pagbisita ni Marcos sa US, iyon pag-atindir niya sa 77th United Nations General Assembly kan Septyembre. Hinalik ang Department of Health ang kaaditan kan mga tinamaan kan COVID-19 na may chance ang mag-develop ng diabetes ang mga nagkaigwanin infection. Sigun kay Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nadai man ininang huluga na magkakaigwan na tulos ng diabetes ang tinamaan kan COVID-19. Nilinaw man ni Vergere na bako gabos na nagkaigwanin infection ang dapat magiging diabetic. Sinabi niya na ang mga high-risk o digdi ang may family history kan diabetes. Dapat man na maaraman kan publiko ang pinaka-epektibong paagi tanganing maibitaran nini sa paagi kan pagpapabakuna asin pagsulog din face masks lalo na sa matatawong lugar. Iyan na detalyes kan sa tuyong mga baratang unyan digdi sa Radyo DZGB. Sangaran kan sa tuyong mga nakairibanan sa pagbabareta, June Napoles sa Lado Technical, Richard Astor sa IT. Sa mga tagapagsurat man kan bareta, si Angel Mustaza asin si News Manager Mardela. Salamat man sa mga nag-antabay kay Lolo Theo Boras. Sa mga kapamilya mi dyan sa Santo Domingo, Diyos marahay na hapon po sa Indogabos. Pasensya na dahi ako nakaduman kan sarong aldaw.
Asin man kay Tita Sandra Bata, hello po. Nagdadangog ngunyan sa hali sa tabako. Pati man kay Gerard Bata, hello. Ingatabi dyan sa imo. Asin man sa gabos sa mga parantabay niyato. Salamat sa inyong parantabay sa Giraray. Sa ngaran niya, News Director Edwin Peralta, ako po si Francia May Boras, nagsasabing Diyos mabalos po sa sindong pag-antabay. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs